Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Arzu Merve Deveci. Bugün sizinle ne yapacağız? Daha doğrusu ben tek başıma yapacağım. Siz oradan keyifle veya yorularak izleyeceksiniz. Ama esas yorulan ben olacağım tabii ki de. Mutfağımın şeklini değiştiriyorum. Antalya'dan döndüm. Temizleyeyim dedim. Temizleyeyim derken de dedim ki birazcık da değişiklik yapayım dedim. Şimdi bu şekilde ben yavaş yavaş yapacağım ama siz hızlı izleyeceksiniz. Şimdi sizleri öpüyorum ve mutfak değişikliğimle baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, mutfağımızı değiştirdik. Buzdolabını eski masanın yerine aldım. Şurada şu şey vardı. Adını bilmiyorum. Onu aldım. Oraya koydum. En azından bu şeyin kablolarını falan saklıyor. Masamız burada. Buraya yeni bir masa gelecek. Bu şekilde daha aydınlık oldu evimin içi. En azından. Buzdolabı biraz şurada durduğu için güneşi engelliyordu. Şimdi buradayız. Kendime kahve yaptım. Şöyle Elif Hollanda'daki görümcemin kızı. Çok seviyorum onu. O da gelirken bize hediye olarak bunu getirdi. Çok severek kullanıyorum. Buradan da onu öpüyorum. Çok çok öpüyorum. Şimdi annemin evinden gelirken annem bana bu çerçeveyi almış. O böyle şeyler sevdiğimi bildiği için almış bana. Şöyle bir de annem çok güzel bir şey verdi bana. Şöyle içine resimleri koyabildiğimiz. Her yaprağında bayağı bir şey var. Buraya da bir resim koyabiliyoruz. Şöyle bu da Erdişko canımın resmi. Ölsün annesi yollarına. Bunlar benim küçüklük resimlerim. Dünyalar güzeli annem. Görümcem, eşim ve görümcemin oğlu. Böyle şimdi hem kahvemi yudumlayacağım hem de bunları yerleştireceğim çerçevelere. Bir işim bittikten sonra yine size tekrardan çekim yaparım. Şimdilik bu kadar.
Çerçeveleri doldurdum eski resimlerle. Ama daha kahvem bitmedi. Kahvemi içip bunları asacağım. Öpüyorum herkese. Evet arkadaşlar, biz alışverişten geldik. Yorgun, bitkin ve ölü durumdayız. Bunları kim yerleştirecek bilmiyorum. Bayağı bir alışveriş yaptım. Sebze meyve falan kalmamıştı evde. Şöyle tek tek şunu aldım, bunu aldım demeyeceğim. Şöyle göstereceğim sizlere. Meyve sebze falan aldım. Bayağı bir meyve sebze aldım. Kahvaltılık aldım. Şimdi ben sizi şöyle bir yere sabitleyeceğim. Bunları tek tek beraber yerleştireceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber mutfağımızın düzenini değiştirdik. Ondan sonra resimlerimizi çerçevelerimize yerleştirdik. Ve alışverişe gittik. Hepsini beraber yerleştirdik sizlerle. Eğer videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğene basmayı unutmayın lütfen. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.